праздником Победы, дорогие наши ветераны! Доҕоччук, таабырын бар, таайары. Күндүттэн күндү, кэрэттэн кэрэ, минньигэстэн минньигэс. Туох баар буолуой, а? Күн. Оо, сайын. Оо, бастакы уураһыта. Хүйдэ. Таайбатыҥ дуу? Таайыыта, таайыыта төрөөбүт тыла да. Дьэ кырдьык. Ньууччаҕа ньууччалыы, казахха казахтыы, татаарга татаардыы, сахаҕа сахалыы саҥарартан ордук ама туох күндү баар буолуой? Сахалыы саҥарарбыт тухары саха омук диэн баар буолуоҕа. Мин бу сэриигэ сылдьан биллим. Сахалыы тыл күндүтүн кэрэтин. Мин ардыгар хомойдохпуна, хоргуттахпына, биир эмит сахалыы хоһоону испэр ааҕабын. Оччоҕо дууһалыын чэпчээн ылан. Мин бу кыргыһыыга киирээри тураммын, олоҥхо бухатыырын ырыатын ыллыаҕым. Билэҕин да Түмээс, мин бу кыргыһыыга туох иһин киирэбин? Мин бу кыргыһыыга сахалыы, сахалыы саҥарар иһин киирэбин. Эрэн, доҕоччуок! Эрэн, сахалыы саҥарарбытын өстөөхтөр кыайан сабыахтара суох.